kaisa Hezamara block ni under o Kamsora kami. 10 tarikh ni horo je gothona wngmani omo. Aro nok malik kisa malai ano. Norok no tamoni bagwi amtwi khelai rijak nono nogo? Mane, ang bwsai party khaio. Tam party khaio hwnwi? Da borok member khaio hwnwi? Member ta Assam member. Hwnkhe je ok khlai phainai rok khai Tipra Mothani borok. I borok de wngkha, sab de wngkha, saimanya. Mane, nok rok bo khai keno chwng khai khaka. Hwnkhe norok ri khariya khe norok no bwthar sibai khe mo? I chwngno bwthar sikha, mani bwsai bwsa rok. Hwnkhe je nok malik ni mung khai tamo kha? Osno Debbarma. Je ok khlai phainai rok no sire sini? Siniya, kebono siniya. Iko naidi takhuk song joto manwi kaisa kaham kwrwi kha. Oi, je nogo manwi tongmani jotono kwbai. Yang rogo. Naidi iko yang rok. Teibo tongkho yango teibo phunuknai. Yang sakani nok bo kwrwi kha kaisa phano joto swbai swbai kha. Chwng tini nailaina phaimani o para o. Bo bike rok swbaijak. Bike bo khokha. Bo nok rok. Nokphang rok kharmang kharmang tini se. Bo jaiti kusurok twi khe naiphi naiphi hai phailaimani nogo. TV rok bokhok sibai khe nok rok tansigwi. Lo nok malai khe kok sawana. To yang khe nasika de. Kok khe sabai khe le. O nokphang da? Nokphang no. Norok tambai muti khlai phaikha? Borok swkang phaiya ani bwsarok no ang thumwi tongo. Hingke thum thum tongna pore borok phaiwi nokbo phaiwi sukrubwi twlang thangbai hingke no chwng bwsa bwtwi twi khat bolongo. Hingke norok khariya khe norok no borok bwthak lang phaio. Chirikhok lai phai bwthak langnai hinwi. Bwthak langnai chirikhok lai phaio. Je phainai rok no khe siri sini bai? Siniya. Chirikhok lai phaio. Mwkhang rok thuplaijak. Hingke ani bwsarok no ang thum twlang hingbai khe bolongo kharma. Thumwi kharbai khe ta. Kharbai khe. Chini nok kono kuphai ma khe khwnai simi tong suo nuk lang de hua ani bwsarok ni bwsarok ni ani bwsarok ni nok simi no kuphai ma kaisa kisa khwna laka. Hingke no chwng jotono bolongo kharma kharma bokong nai. Khaja. Hasa khe guri ma guri ma kharma. Se kunu mungsa bo khai miya bangno dol kwbangma phaio. Gate kariwi nok bo phai khe. Laban simi sirkholwi phailai kha. Hingke tam kha tam salai kha, sinde sai malai ya. Nok bising khe nailai no bang nok swbai bai mani. Eko rikha bon phano. Bike rok je tongmani. Joto swbai rang rok lukhai twlang thangkha je nogo rang rok tongma rok. Nokni nogo khe o jaga rang rok tor tong. Tongo, rangchakni manwi rok. Rangchakni puisa rok. Ini khe rangchakni wakhum koli rok. Ini jotono bukhrup lang ini ya. Ani bai takhuk song sini dopha kising dopha tamo khlai bai kya? Ani nogo aji layo, cha layo, bui. Cha layo, buphang gari ni cha. Kanai nai bai di. Cha kai tong da bayo. Nang bolongo thago, tei bak bak tong buru malang ya. Hathai hathai bui laiwi, bolong bolong thang laiwi, kharmang kharmang hopong ai kha baima se tei manliya. Tei norok no kharphuru bai riphrigwi thang. Riphrigwi, riphrigwi sai se manliya se. Haikhe, haikhe no kharmang ma kharkha. Thangkha sing, thangkha sing, thangkha sing, thangkha sing. Ba nok ni manwi rok swbai luk tlang thangkha da. Ee, joto swbai tlang thangkha, kun phano kwrwi kha, chwng kunu bo malangya. Ajo thangkha bai. Naidi, kotor kotor bai mamang. Yang o tei kaisa nok tongkho, omo swbaijak. O nok khumai kisa kok sai nai le na. O nok malik ni bumung khe tamo wngkha? Prabhat Debbarma. Wngkhai bini tam khlai? Bini bihik, Prabhat ni bihik rok. Oro je nong oro swbai phainai rok, tamoni bagwi swbai phai khna mukhi? Oro khe tam party khai. Oro no da khaio hwnwi omo hai khe phai. Hwnkhe norok aphuru kharwi thangkha hai da? Chwng bwsa chikon chikon no bamboi bolong bolong. Khata, khata, chwng Haya khe nokno bwthar sibai kamo. Sala simi khama khama kok bai kha. Bwkha nokni manwi rok swbai joto nok lut khai tlang thangbai kha. Rang rok rangchak tlang thangbai kha. Tei yang rok nailainai. Nongo khe paran bumung khe tamo? Uttor Tamuksora. Block hwnkhe Hejamara. Hejamara block. Village hwnkhe Tamuksora panchayat da.